Chinland Council theih loin amah nawl in ral a tumi phu CDF phu hi zei bantuk phu dah nan si? Hei ti hrawnghrang le kum 30 leng kum 40 dengmang hriam a tlai cangmi minung hmanh zei i a rel lomi ti hrawnghrang le cunin kan pa pakhat i ṭialmi hna khan cun USP hmanh nih a tei hnga dingmi ral a tuk ah a hawile aa sawm hmasat hna i hei ti hrawnghrang kha kan ṭial cio i khi rel ah khan lung a fak ngai. Lungthin zong a nuam lo ngai. A ruang cu hika hmun ah kan tuah tik ahhin min than duh ruah le min langh duh ruah hin hohmanh nih ral an tu le lo. Vawlei cungah ral tumi hi mi thah a hmangmi hi zei bantuk dah an um ti si nan theih bantuk in cesa pawl cu an um. Tangka ruah ah ral a tumi. Tangka an hmuhnak ding si cun ral an tumi zong an that ko. Cu bantuk minung cun um natein lar duh ruang ah dothlennak tuahmi minung pakhat hmanh kan um lo ti kha a kan zohtu zong nih rak kan hngal u ti kha ka duhmi si. Ma cun in CNA, CNF in nan sawm hna lo maw ti kha nan chim lengmang i kan president zong nih ṭha tein fiang tein a chim cang. I tuzan zong a nolh ṭhan ka duhmi cu CNA, CNF hi ṭha tein kan chimh hna. Cun a sawm zong kan sawm fawn hna. I zeitin in dah kan sawm hna, zeitin dah kan va chimh hna ti tiang kha cu kan chim dih, detail in kan chim dih kan cun sau tuk lai i. A pakhatnak ah kan dihlak nih thei usih ti ka duhmi cu tuhin vawlei kil li ummi vialte nih ngaih dih te ngaih dih zong si lai. Tu a kan zohmi leng zong hin a hnu ah nan zoh ṭhan te lai i hihi ka bia hi mi tampi sin zongah thei mi tampi sin zongah phan seh ti ka duh. Sawm lo rumro le khi bochan lo rumro kha an kan nan kan ti tuk i cucaah cun ṭha tein tuzaan chim kan duhmi hna cu CNA CNF kan pa le kan pu le ṭha tein kan ton hna kan chimh hna. Cucaah cun an rat khawh lonak a ruang le an rak rat ve lonak a ruang kha kannih nih kan hngal ve dih lo. A ruang tampi um lai. Cucu anmah nih a herh si le an hei chim ve te lai i cucaah cu kannih lei dirhmun in cun kan chimh hna kan sawm hna timi te kha langhter ka duh. Cunin Chinland Council chungah a um i Chinland Council hmanh theihter loin le Chinland Council nawl nawl loin ral a tumi CDF phu hi zei bantuk in dah nan nan dirhmun si ti kha nan nan comment le nan vai nan tial cio mi kha si. Chinland Council phunghram ah hin Chinland Council theihpinak loin ral an tu kho lo timi zong cu um ve hlei lo. I kan duh ahcun kan tuk ko lai. Cunin pakhat te nan dihlak sin ah theihter kan duh rihmi hna cu kannih CDF Hakha nih hin kum nga chungah urban operation kan timi major operation pawl si zongah minor operation si zongah urban operation hi vui za le vui 80 leng kan tuah cang kum nga chungah. Nunnak tampi nih kan pek. Sianginn khamnak ruang zongah bom kan puah i nunnak kan pek. A dangdang kahdohnak zongah nunnak kan pek. Sihmanhsehlaw cu cu urban operation mecia kan tuah zeitik hmanh ah a mi zeihmanh nih nan, nan, nan complain lo. Vunci zung kan timi inn senpi kan kah. Hohmanh nih nan buai lo. Sepyuyi kan va kah kan ting a mi zeihmanh nan buai lo. Ye sakhan kan kah thong thongtla kan chuah hna. Kan kah ruang a mi zeihmanh nan buai lo. Nunnak pakhat kan pekmi lungfah tu in a bu a zaimi tete cu nan um. Sihmanhsehlaw an kah ding si lo ti bantuk le CC an sawm hna lo le CC an chim ta lo CNA CNO an sawm hna lo ti mi zeihmanh in an chim lo. Atu ah major operation kan theih bantuk in kah lo awk ṭhalo kah kah lo awk ṭhalo kan si ti lo kan nih nih CDF Hakha kan dirhmun ah a ruang cu kan hmunram ah yoi ko puai kan tuah hnawh. Cucu yoi ko puai cu mi zeihmanh in an duh cio mi si lo. Atu ah USDP result vialte chuak dih cang. Nan theih dih mi kha si. Cucu kap lo awk. ṭhalo kan si dirhmun na cun dawkaw phu kip kan sawm hna. Atu kan kah zongah kanmah CDF Hakha lawng kan si lo. Phu, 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 phu thum kan si. An kan telpi. Phu dang nih a kan telpi kho lomi zong an um. Natein hriam in a kan thazaang a kan bawm na, tangka chawva a kan bawm na, kuanzen thazaang a kan bawm na. Cucu dirhmun cu nin ni a kan phan. Cu ahcun Rungtlang hi palen in kan kah a si ahcun timh ciammam tein minung thong thong nga nih kap usih law ti kha kan ruah tikah zeitihmanh a si thiammi si lo. Lakhruak pin an i timh lo karah surprise attack hi tuah usih law cucu kan ral bik a lam pakhatnak bik si. A lam zong a um bikmi si tiah kan ti. Cucu kan ruah dih cikcek hnu ahcun kan va sawm hna. Khah, ral sining hi tin si. Kaih ma cu zat a um. Inn le lo ma cu zat a um. Hika hin anih ralbawi um i anih hika hin a um. Hika hin kan luh ahcun a him, hika hin kan chuah ahcun a him. Hika hi mai a si. Detail tin ṭha tein information kan i lak kan i lak kan za cang kan tin kan sawm hna. Kha cucu kan dirhmun si nihin ni kan dirhmun cu hi si hi kan kah hau. Ṭha tein kan chimhmi hna si. Rungtlang surprise attack kan tuah kan ti. Mi cheukhat surprise kan in tuah chih hna i tuhin an buai ciar cuar ciammam i Ziah mah hlan kan kah mi vialte nan kan complain lo atu lawng nan kan complain. Atu kan kahmi pakhat hmanh palhnak um lo. A ruang cu kan dirhmun si ve. Maw cucu nan dihlak nih vun kan theihpi u ti kha vun sawm, vun chim ka vun duhmi si. I comment tete zong in biahal nan duhmi paoh rak ṭial u. Bia rak kan hal u. Kan in leh khawh tawk hna kan in leh lai. Kan in leh khawh hna lomi zong um zong um kho men. Mi zong um te lai.